Basil, diwrnod mawr dych chi heddi. O, fi'n gwybod. Sut ydych chi'n teimlo? Teimlo fo alright, lot o ffys cael ei wneud, ond ddim moyn gwybod. Wel, chi'n gwybod beth, mae capel eitha llawn fyna nawr. O, dwi'n Just i chi. O, Seremoni fawr wedi baratoi. Siw mae'n neud i chi teimlo de? Dwi'n teimlo not too bad. Ie, dwi'n gwybod. Ar yr 8fed o Chwefror 1941, yn 20 oed, ymunodd Basil ar y wyrlu brenhinol, yr ARCHIF, gan ddechrau ei hyfforddi yn yr ymwythig. 2 flynedd wedyn ni, aeth i Irac a Phyrsia. Gath ei wasanaeth beth i gydnabod yn ffurfiol, a wei ffrindau yn meddwl bod yn hen bryd i newid ni. Digwyddiad ti ofyn i Basil, as Creibl ond dangos o medals i fi, Basil. A wedodd e, I haven't got no medals. Dim medals da fi, wedodd e. A wedodd si, siwr na? Fi'n credu oedd ambell y berson wedi gorffen amser Rhyfel a wedi mynd gatre i bywyd naturiol. A falle wedi slipo trwy'r net dwi'n ffordd heb gael ei medalau. A ni'n siarad â Basil a gofyn i fe pham nag oedd e wedi cael ei fedalau. A'r ateb y syml dath yn ôl, wel roion nhw ddim byd i fi a gofynnes i am ddim byd. So o'n i'n meddwl, wel mae'n bwysig iawn i ddod i'r peth ma'n iawn. Ar ôl yr holl amser, yr holl blynydde, bron 80 mlynedd nawr. Mae'n anhygoel i fod yma pnawn yma ac yn bleser. Mae'n bwysig iawn y blynyddoedd o arbeth mae o wedi gwneud ac yn anhygoel i ni fod yma heddiw a pleser mwyn i ni cael deud diolch i Basil am ei syrfys. Mae Basil yn mynd i gael 2 medal heddiw. Un yw'r Defence Medal a'r llall yw'r 1939-45 War Medal. A hefyd mae fe'n mynd i gael bathodyn bach, fi'n gwisgo un tebyg fan hyn. Mae pob un sy'n veteran yn Lluoedd Arfog yn cael yr bathodyn yma. Mae seremoni fel hon yn jyst mor arbennig. Wy'n credu mae wedi ysbrydoli ni gyd. Mae'n anllydedd i gwrdd ag i ddweud diolch i chi, a mae'n ffantastig. I salute you all, and thank you very much. Chi'n eistedd fan hyn nawr gyda 2 fedal. Sut ydych chi'n teimlo i fod wedi cael nhw? 83 mlynedd yn ddiweddarach. Cloud 9. Ond i dim moyn ffys cael ei wneud beth oedd wedi digwydd heddi, chi'n gwybod. Ond mi'n bles bod bobl wedi dod i weld e. Ond hefyd, llythyr o Buckingham Palace. Ie, ond i'n surprise i cael hwnna. Chi di aros mor hir am rein nawr. Ie. Byddwch chi'n wisgo nhw pan chi'n mynd i siopa? Na, good God, na. Wel, unrhyw un sydd wedi bod trwyddo Ryfel Byd, mae rhaid rhoi parch yn oes e. Pwy feddyliau bod rhywun yn gallu cael ei medalau fe ar ôl yr holl amser 103, mae'n rhywbeth anhygoel fel teg dda fe. Be sy'n nesaf de, Basil? Gysgu trwy dydd nawr, 24 hours. Sa'n gweld bai arnoch chi? A disiwyd y de a coffi gynta? Ie, na fe, ie. Wel, diolch yn mwyn iawn am gael i ma heddi, mae wedi bod yn fraint i siarad â chi to. Neis i siarad gyda chi hefyd. Ie, allan gyfrchiadau ar y medalau? Ie, alright, diolch yn fawr. Mae wedi bod yn fraint, Basil. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr i chi. Diolch.